3 aastat tagasi istus üks naine terapeudi kabinetis ja ütles lause, mida ta oli kordanud igal aastal uue mehega. Ma ei mõista, miks ma jälle siin olen. Ta on täiesti erinev eelmisest, aga tunne on sama. Terapeut vaatas teda ja küsis vastu midagi, mida keegi polnud talle kunagi küsinud. Mida need 2 meest sinus näevad, mida sa ise endale ei luba näha? Naine jäi vait. Ei mitte minutiks, pikaks ajaks. Sest see küsimus puudutas midagi, milleks ta polnud valmis. Et probleem ei olnud meestes. Probleem oli peeglis. Mis on see asi, mida sa oma suhetes ikka ja jälle näed, aga ei suuda muuta? Sama valu erinevate nägudega. Sama muster uue inimesega. Mis siis tegelikult toimub? Sa oled kuulnud, et me meelitame ligi seda, mida ise kiirgame. See on pooltõde. Tegelikult meelitame ligi seda, mida me eitame. Seda osa, mille oleme oma varju surunud. Varjunud sügavale, kuhu argipäeva valgus ei küündi. Šveitsist pärit psühholoog Carl Gustav Jung nimetas seda mõistet varjuks. Ta ütles, et kõik, mida me endas ei aktsepteeri, ei kao. See tuleb meile vastu teiste inimeste näol. Vedanta filosoofias on sellele vastav mõiste karma. Kuid mitte sellisel kujul, nagu see läänes tuntud on. Karma ei ole karistus. Karma on lõpetamata õppetund. See on energiamuster, mis kordub seni, kuni sa oled sellele tähelepanu pööranud, tunnistanud selle enda osana ja selle integreerinud. Ja suhted on täpseim koht, kus need mustrid nähtavaks saavad. See, keda sa oma ellu tõmbad, ei ole juhus. See on kaart. Täpne kaart sellest, mis sinus on lõpetamata. Kas sa oled valmis seda kaarti lugema? Täna saad 3 konkreetset signaali. 3 karmilise mustri tüüpi, mis esinevad enim. Ja täpse kirjelduse sellest, mis sinu sees neid aktiveerib. Mitte selleks, et end süüdistada, vaid selleks, et lõpuks näha, mis on tegelikult toimunud. Sest inimene, kes näeb oma mustrit, ei ole enam selle vang. Mõtle sellele. Kas sa tunned mõnda inimest, kes näib alati leidvat täpselt vale partneri? Iga kord erineva loo, aga sama lõpp. Petmine, hülgamine, emotsionaalne kättesaamatus. Nad räägivad sellest nagu ebaõnnest, nagu saatusest, nagu needusest. Mul lihtsalt ei vea suhetega. Aga mis siis, kui ei ole tegu õnne või saatusega? Iidse India filosoofia Sankhya koolis kirjeldati maailma toimimist läbi mõiste prakriti. See tähendab looduse materiaalse avaldumise, mis kordab oma mustreid seni, kuni teadvus puruneb läbi illusiooni. Suhted on prakriti tööriistad. Nad toovad sulle täpselt selle, mida su teadvus vajab, et lõpuks ärgata. Kaasaegne psühholoogia jõudis samale järeldusele läbi hoopis teistsuguse tee. Juba üle 30 aasta tagasi hakkas Ameerika neuropsühholoog Daniel Siegel uurima kiindumusstiilide mõju täiskasvanute suhetele. Tema leiud olid šokeerivad. Üle 65% täiskasvanutest käitub suhetes vastavalt kiindumusstiilile, mis kujunes enne nende 5. eluaasta lõppu. Enne kui nad suutsid rääkida, enne kui nad suutsid mõelda, enne kui nad suutsid valida. Sa ei tõmba vale inimesi ligi. Sa tõmbad ligi täpselt neid, kes kinnitavad sinu varaseimat uskumust iseenda kohta. See on esimene asi, mida on vaja mõista. Enne mustrite kirjeldamist, enne lahenduste otsimist. Sinu suhted on peegel ja peegel ei valeta. Mida see peegel sinu kohta ütleb? Mida sa seal näed? Mida sa ei taha vaadata.
Tiibeti budismis on tantristlik praktika nimega kalju vaatamine. Õpilane istus kivi ees ja vaatas seda ilma igasuguse tõlgenduseta, ilma jutustuseta, ilma hinnanguteta. Eesmärk ei olnud kivi mõista. Eesmärk oli harjutada vaatama seda, mis on, mitte seda, mida ta selleks peab. Sest inimese suurim vaenlane ei ole olukord. Suurim vaenlane on lugu, mida ta sellest räägib. Suhtes tekitame me oma lugusid kiiremini kui ükski teine valdkond elus. Ta ei helista, sest ta ei hooli. Ta on hõivatud, sest ma ei ole piisavalt oluline. Ta lahkus, sest minuga on midagi põhimõtteliselt valesti. Need lood tunduvad tõelised, need tunduvad loogilised. Aga need on peegeldused, mitte faktid. Varjukontseptsiooni looja Jung kirjutas, et iga tugevate emotsioonidega laetud reaktsioon partnerile on vihje oma varju poole. Kui keegi sind vihaseks ajab, on küsimus mitte ainult selles, mida ta tegi, vaid ka selles, mida ta sinus puudutas. Mis osa sinust tunnistas end selles hetkes? Mis osa sinust on pikka aega keelanud endale täpselt seda, mida sa temas vihkad, karjad, tõukad eemale? Iga suhtekonflikt on kahe varju tantsmine. Kas sa oled kunagi märganud, et sul on partnerite puhul korduvad teemad, mis sind pimedaks ajavad? Mitte erinevad probleemid, vaid üks ja sama teema erinevates kostüümides. Esimene mustritüüp. Seda nimetatakse hülgamisahelaks. Sa tunned seda äratundmisena luudes, kui loed järgnevat. Laps, kelle vanem oli emotsionaalselt kättesaamatu. Mitte tingimata füüsiliselt puuduv, vaid vaimselt eemal, tööga hõivatud, oma valuga hõivatud, ühiskondlike ootustega hõivatud. Õpib ühe olulise ellujäämisoskuse. Ta õpib armastama inimesi, kes pole kohal. Ta teeb sellest normaalsuse. Armastusel on lähtelaud. See algab distantsilt. Sel on ootus. Sel on tühimik, mille täitmine tundub võiduna. Täiskasvanuna valib see inimene partnereid, kes on emotsionaalselt kättesaamatud. Mitte teadlikult, mitte pahatahtlikult. Lihtsalt sellepärast, et see tundub tuttav. Tuttav tundub turvalisena. Aju ei erista turvalise ja tuttava vahel. Need on temas üks neuroloogiline tee. Neuroteaduses kirjeldatakse seda nähtust läbi dopamiini vabanemise mustri. Kui armastus on ettearvamatu, vabastab aju dopamiini katkendliku kava alusel, mis on täpselt sama skeem kui hasartmängudes. Ettearvamatu premeerimine loob tugevama sõltuvuse kui pidev premeerimine. Inimene, kes on kasvanud emotsionaalselt ettearvamatu vanemaga, on aju tasandil harjutanud katkendliku armastusega. Stabiilne, ohutu, saadaval olev partner tundub talle igavana. Sest igav tähendab lapsepõlve mälus, pole väljakutset, pole armastust. See ei ole iseloomuomadus. See ei ole saatus. See on neuroloogiline muster. Sufi müstikud kirjutasid sellest 7. sajandil. Nad nimetasid seda nafs al-ammara, ihade hingeks, mis otsib ikka ja jälle sama kogemust, isegi kui see kogemus toob kannatusi. Nad ei näinud seda kurjusena. Nad nägid seda uneseisundina. Ärkamine algas sellest, kui inimene küsis, mida see muster minu kohta ütleb. Kas sinu elus on kedagi, kes on olnud pidevalt kättesaamatu? Kas sa oled kunagi märganud, et kui keegi on sinust liialt huvitatud, läheb miski sinust tühjaks? Hülgamisahela all on sügavam kiht. See on usk, mida inimene endale teadlikult ei tunnista, aga mis juhib kõiki tema suhteotsuseid. Usk kõlab nii. Kui sa mind tõeliselt tunneks, lahkuksid sa. See usk ei teki tühjas ruumis. See tekib kogemusest.
varase lapseea kogemust, kus su ehedaim osa, su emotsioonid, su vajadused, su spontaansus kohtus hinnanguga, sulgumisega, häbiga. Keegi oluline andis märku, et see osa sinust on liiga palju. Liiga lärmakas, liiga tundlik, liiga nõudlik ja sina õppisid end peitma. Sa peitsid selle osa, mis tundis, mis vajab, mis on ehtne ning varitsevasse ohtlikusse tühimikku, mida selle peitmine jättis, mahtusid kõik suhted, mis hiljem tulid. Hülgamisahela inimene saboteerib suhteid sageli just siis, kui need muutuvad tõeliseks. Mitte sellepärast, et ta ei taha armastust, sellepärast, et armastus tähendab nähtavaks saamist ja tema sügavam usk ütleb, nähtavaks saamine on ohtlik. Ja nii jätkub ahel. Uus partner, sama valu, sama lõpp. Kuid siin on tähtis teada. See muster ei ole siinus igavesti sisse kodeeritud. See on kaitstud, mitte kivistunud. Ja kaitse saab lõpetada oma töö siis, kui sa tunnistad, mida ta kaitses. Teine mustritüüp kannab nime kontrollimisring. See avaldub teisiti, aga allikas on sama koht. Kujuta ette meest, kes on suhetes alati tugev, alati kompetentne, alati lahenduste andja. Ta ei küsi abi, ta ei näita nõrkust, ta ei räägi oma hirmudest. Sest hirmud tähendavad talle nõrkust ja nõrkus tähendab talle hülgamist. Ta on õppinud, et ainult tugev inimene on armastusväärne. Ta meelitab ligi partnereid, kes on emotsionaalselt ebastabiilsed, kaootilised, vajadusterohked. Mitte sellepärast, et ta neid tahab. Sellepärast, et nende kõrval tunneb ta end vajalikuna. Tunneb end turvalisena rolli sees, mida ta mõistab. Seni, kuni tema partner vajab teda, ei pea ta küsima, kas ta on armastusväärne. Kontrollimine ei ole alati agressiivne. Sageli on see hoolitsev. Sageli on see, ma tean paremini, mis sulle hea on. Sageli on see nimekirjad, plaanid, organiseerimine, mis tegelikult on peidetud hirm. Kui ma ei kontrolli, läheb kõik lõhki. Kui ma ei kontrolli, näed keegi seda osa minust, mis on kaos. Zen-budistlikud mungad kirjeldavad ego peamist funktsiooni sarnaselt. Ego on vabrikant, kes loob illusiooni kontrollist, et varjata teadvuse põhilist iseloomu, mis on avatud, ettearvamatu, kontrollimatu. Kontroll on alati illusioon. Aga illusioon, mis tundub palju turvalisemalt kui toores tegelikkus. Kontrollimisringi all on sügav hirm. Kui ma lubad maailmal olla see, mis ta on, lagundab ta kõik, mida ma armastan. See muster kahjustab suhteid ühtmoodi. Partner tunneb ennast nähtamatuna, tunneb ennast projektina, mitte inimesena. Ja lõpuks lahkub, otsides kedagi, kes teda aktsepteerib, mitte ei paranda. Ja siis on kontrollimisringi inimene täiesti üksi. Veendunud, et partner lahkus sellepärast, et ta polnud piisavalt hea. Tegelikult lahkus partner sellepärast, et kontroll jättis ruumist armastusele ei midagi. Millal sa viimati lubasid kellelgi olla täpselt selline, nagu ta on, ilma et tahtsid midagi muuta? Kontrollimisring teeb midagi veel. See isoleerib inimese tema enda tundemaailmast. Sest kontroll ei tähenda ainult teiste kontrollimist. See tähendab oma sisemaailma kontrollimist. Tunded on irratsionaalsed. Nutmine on nõrkus. Hirm on ebaprofessionaalne. Ja nii läheb terve inimese siseelu maa-aluse veesoone moodi, mis kulgeb sügaval, nähtamatult, kuid mõjutab kõike, mis kasvab pealispinnal. Tänatava neuroteadus kirjeldab seda läbi vaguse närvi ehk rändnärvi kaudu, mis on pikim kraniaalnärv inimkehas.
vaguse närv ühendab aju keha kõigi elutähtsate organitega ja reguleerib seda, mida teadlased nimetavad polüvagaalseks teooriaks. Ameerika neuroteadlane Stephen Porges tõestas, et inimese närvisüsteem ei tea vahet reaalse ohu ja kujutletud ohu vahel. Kui keha on pidevalt kontrollirežiimis, siis aktiveerib see sümpaatilise närvisüsteemi ehk võitle või põgene reaktsiooni, isegi siis, kui puudub reaalne oht. Kontrollimisringi inimene on pidevalt madalal tasandil ärevas seisundis, ka kõige rahulikumas hetkes. Keha on valves, lihased on pinges, hingamine on madal. Ja aju tõlgendab seda signaali kui tõendit, et midagi on tõepoolest valesti. See toob uue kontrollimise ning ring sulgub. Vabanemise tee ei ole kontrollimise ütlesaamine. See on usaldamise õppimine. Usaldamine, et kui sa end avad, ei lagune maailm. Et kui sa nutad, ei kaota sa kedagi olulist. Et su nõrkus ei ole hülgamise põhjus, vaid on tegelikult see osa, mis teist inimest sinule lähendab. Seda teadmist on hoitud Eestis endas. Vanade eestlaste lauludes, regivärsides, mida lauldi töö tegemisel ja rituaalidel, on läbiv teema. Kogukonnas tervenemine, ühdessä tundmine, häälega välja andmine seda, mis on sisse jäänud. Regi laul oli teraapia enne, kui teraapia sõna eksisteeris. Häälega lauldud valu on vaba valu. Millal sa viimati lubasid kellelgi näha seda osa sinust, mida sa kardad näidata? Kolmas mustritüüp on kõige valusam, sest see on kõige varjatum. See kannab nime lojaalsuskonflikt. On inimesi, kes armastuses saboteerivad ennast teadlikult ja siiski ei suuda peatuda. Nad leiavad hea partneri ja teevad midagi, mis selle lõhub. Mitte sellepärast, et nad on halvad inimesed, mitte sellepärast, et nad ei taha armastust, vaid sellepärast, et nende alateadvuses on vanem lojaalsuskokkulepe, mis ütleb, sina ei tohi olla õnnelikum kui see, keda sa armastad. See on epigeneetika territoorium. Epigeneetika on teadusharu, mis uurib, kuidas keskkond mõjutab geenide aktiivsust ilma desoksüribonukleiinhappe ehk lühendatult DNA järjestust muutmata. Ameerika rakubioloog Bruce Lipton näitas, et trauma ei jää ainult mälestustesse. See jääd keha rakkudesse. See muudab geenide ekspressiooni. See läheb edasi põlvest põlve. Sinu vanaema põles läbi suhte, mis talle kahju tegi. Sinu ema kandis seda vaikset uskumust edasi. Armastus tähendab kannatamist. Sina õppisid seda imiteerimisest, mitte sõnadest. Mitte moraalijutlustega. Lihtsalt vaatamisega, kuidas armastus majas toimib. Ja nüüd, kui sul on võimalus olla õnnelik, kostub sinu sees midagi vanem. See kostub süüna. See kostub ärevusena. See kostub tunnetena. Ma ei vääri seda. Või see ei saa kesta. Või ma rikun selle ära enne, kui ta mind rikub. See ei ole sinu häälel. See on põlvkondade häälel. Kas sa tunned, et su perekonnasüsteemis on keegi, kelle valu sa oled kuidagi kandes? Kelle lugu korratakse sinu kaudu uuesti? Saksa psühhoterapeut Bert Hellinger arendas välja perekonnasüsteemide teraapia, mida tuntakse tänapäeval perekonstellatsioonide nime all. Ta täheldas sajandeid hiljem täpselt seda, mida sufi müstikud ja vedilased teadsid intuitiivselt. Inimene ei ela ainult oma elu. Ta elab oma perekonnasüsteemi elu, kuni ta astub sammukese kõrvale ja ütleb: mina olen mina, sina oled sina. Ma kannan sinust austust, kuid ma ei ela enam sinu valu eest. See lause ei ole reetur. See on lõpetamine. Lojaalsuskonflikt avaldub suhetes järgmiselt. Kõik tundub hästi, aga sa tunned ärevust.
sa oled hea suhte keskel ja mõtled katastroofi peale. Sa saad, mida tahtsid, aga see ei tundu kätte saadud. Sa saboteerid väikeste asjadega. Hiljaks jäämine, kus poleks mingit põhjust. Teravad sõnad pärast sooja hetke. Käitumine, mis tundub sulle tagantjärele mõistmatu. See ei ole su isikuomadus. See on vana programm. Ja programme saab muuta. Teadvus, mis näeb oma programmi, on juba selle programmi kõrval, mitte sees. Ja see on sammuke, millest kõik muutus algab. Mida sinu perekonnaloo vaikne käskjalg sinule suhetes ütleb? Siin on miski, mida üldiselt ei räägita. 3 mustrit, mida kirjeldatud sai. Hülgamisahel, kontrollimisring ja lojaalsuskonflikt. Ei ole eraldi asjad. Need on ühe ja sama valu 3 nägu. Selle valu nimi on lahutatus iseendast. Kõigi 3 mustri juures on ühine joon. Inimene ei usu, et ta on armastusväärne sellisena, nagu ta on. Ta usub, et armastus on tingimustega. Et ta peab midagi tegema, midagi varjama, millekski saama, enne kui ta seda väärib. Ja suhted toimivad tema jaoks mitte armastuse allikana, vaid tõestuse otsimise põlluna. Tõesta mulle, et ma olen piisav. Tõesta mulle, et ma ei hülgata. Tõesta mulle, et ma ei pea kontrolli kaotama. Aga keegi ei saa sulle seda tõesta. Ükski partner ei suuda täita tühimikku, mille sa ise oma sees oled sulgenud. Advaita Vedanta filosoofias on sellele vastav mõiste avidya ehk teadmatus iseendast. Kõigi kannatuste alus ei ole kurjad inimesed, halb saatus ega ebaõiglane maailm. Kõigi kannatuste alus on unustamine oma tõelisest loomusest. Unustamine sellest, et su olemus on juba täiuslik, täielik, ilma täitmist vajava tühimikuta. See ei ole esoteerika. See on psühholoogia kõige puhtamas vormis. Inimene, kes mäletab oma tõelist loomusest, ei vaja kinnitust väljast poolt. Ta ei lõhe suhetes, sest ta ei vaja suhetes tõestust. Ta on võimeline armastama ilma, et ta vahetaks armastuse vastu turvatunnet. Ja see muudab kõike. Mida sa praegu tunned, kui kuuled, et sa oled juba piisav? Nüüd räägime sellest, mida enamasti ei räägita. Sellest, kuidas need mustrid olid kellelegi kasulikud. Hülgamisahel kaitses sind inimeselt, kes ei suutnud sind anda kõike, mida vajasid. Sa õppisid elama vähemsaga. Sa muutusid iseseisvaks. Sa arendasid empaatiat. Need on tugevused. Tõelised tugevused. Kontrollimisring andis sulle kompetentsi, tööriistad, struktureerimisoskuse. Sa said inimeseks, kellele teised tuginevad. Sa arendasid vastutustunnet. See ei ole viga. Lojaalsuskonflikt andis sulle perekonnale lojaalsuse, mis on tõeline voorus. Sa ei jätnud kedagi maha. Sa kandsid. See on armastus. Isegi kui see oli valulik armastus. Kõik 3 mustrit olid kaitse. Kõik 3 olid kunagi vajalikud. Probleem ei ole mustrite olemasolus. Probleem on selles, et need mustrid töötavad nüüd üle aja. Seal, kus kaitse pole enam vajalik. See on Jungi varju tõeline olemus. Vari ei ole kurjus. Vari on osa sinust, mis vajab integreerimist, mitte elimineerimist. Keltide pärimuses peeti mõistet teine koht, teine maailm, piiriala tavalise ja teispoolse vahel. Kohaks, kus inimene kohtab oma täielikkust. Teine koht ei olnud hirmutav. See oli koht, kus sa lõpuks nägid kogu ennast, ka selle, mida valguses pole. Sinu vari ei ole vaenlane. Ta on kõige kaasatundvam osa sinust, mis lihtsalt vajab tunnistamist.
Millal sa viimati vaatasid oma valu ausalt silma ja ütlesid? Nüüd tuleb osa, mis on kõige konkreetsem. 3 signaali, mis näitavad, milline muster on sinu puhul aktiivne. Esimene signaal käib hülgamisahela kohta. Sa märkad seda, kui kohtad uut inimest ja esimesed 3 mõtet on: see on su meel, mis töötab juba ilma tegeliku ohuta kaitseprogrammis. Sa testid inimesi kauguse kaudu enne, kui sa oled midagi kogenud. Sa teed neist emotsionaalselt kättesaamatuks. Mitte sellepärast, et nad on sellised, vaid sellepärast, et kättesaadavus tundub ohtlik. Teine signaal käib kontrollimisringi kohta. Sa märkad seda, kui suhteprobleem tekitab sinus soovi lahendada, mitte tunda. Keegi on kurb ja sinu esmane reaktsioon on nimekirja tegemine. Keegi on ärevil ja sina pakud strateegiat. Keegi valab hing välja ja sina mõtled: see ei ole empaatia puudumine, see on kaitsemehhanism. Kui keegi teise tundemaailm muutub ohtlikuks, paned sa kiivrit pähe ja võtad tööriistad. 3. signaal käib lojaalsuskonflikti kohta. Sa märkad seda, kui hea uudis toob ärevuse asemel rõõmu. Kui oled õnnelik ja mõtled kohe. Kui keegi sulle midagi ilusat teeb ja sinus on vastureaktsioon, mis ütleb, või kui sa avastad, et sa ei suuda lasta teistel end armastada ilma, et see tekitaks ebamugavust. Need 3 signaali ei ole diagnoosid. Need on kompassid. Nad näitavad suunda, kus läheb sinu sisemine töö. Kumma signaaliga sa kõige rohkem tundsid end ära? Nüüd räägime sellest, mida iidne India Upanishadides ehk varjatud teadmiste tekstides on kirjeldatud kui klesha. Klesha on teadliku kannatuse alus. Nad on 5. Teadmatus, ego, kiindumus, vastumeelsus, hirm surma ja kadumise ees. Kõik 5 toimivad suhetes üheaegselt, aga iga ühes meist on üks domineeriv. Hülgamisahela inimese domineeriv klesha on kiindumus, täpsemalt selle pöördpoolus, vastumeelsus kinnitumise vastu. Ta ihkab lähedust, aga tõukab selle eemale, sest kiindumine tundub ohtlikuna. Kontrollimisringi inimese domineeriv klesha on ego, ahamkara, illusioon. Ta usub, et ta peab olema kontrollimise ajal maailm, et maailm püsiks koos. Lojaalsuskonflikti inimese domineeriv klesha on teadmatus, avidja, kõige fundamentaalsem kihistus. Ta ei tea, kus lõpeb tema perekonnalugu ja kus algab tema enda. Ükski neist ei ole parandamatu. Kõik 3 lahustuvad teadvuse valgusel. Mitte ratsionaalsel analüüsil, mitte tahtejõul. Teadvusel, mis vaatab oma mustrit ilma hinnanguta. Täpselt nagu Tiibeti budisti munk vaatab kivi. Vaatamine muudab. Ausalt vaatamine muudab kohe. Seal on küsimus, mida paljud küsivad pärast sellist peegelpilti. Vastus on lihtsam, kui sa arvad, ja raskem, kui sa tahad. Sa ei muuda mustrit tahtejõuga. Tahtejõud on aju kortikaalse osa tööriist, aga mustrid asuvad limbilises süsteemis, mälestuste ja emotsionaalse automaatika tasandil. Tahtejõuga saab sa mustrit ajutiselt alla suruda, aga alla surutud muster ei kao. Ta muutub kangemaks. Muutumine toimub tunnustamise kaudu. Ameerika psühholoog Rick Hanson kirjeldab seda protsessi läbi neuroplastilisuse ehk aju muutumisvõime prisma. Aju, mis saab korduvalt uusi positiivseid kogemusi emotsionaalse ohutuse seisundis, eitab uusi närviteid. Vanad mustriteed ei kustutu täielikult, aga uued teed muutuvad domineerivamaks. Emotsionaalne ohutus on võti.
mitte terapeut, kes sind parandab, mitte partner, kes sind täidab, vaid sinu enda suutlikkus olla oma sisemaailmale ohutu tunnistaja. Eesti rahvakultuuris on sellele analoog olemas. Vanad eestlased ütlesid, see ei olnud ebausk. See oli intuitiivne arusaam, mida tänapäeva somaatiline tervenemine ehk kehapõhine teraapia kirjeldab teaduslikult. Kehasse talletunud kogemus lahustub häälestamise, liikumise ja kehateadliku tunnustamise kaudu. Mis oleks sinu keha esimene reaktsioon, kui sa lubaksid endale öelda valjusti? Nüüd tuleb osa, mida enamik inimesi ei tea. Osa sellest, mida on sajandeid varjatud. Sügavates esoteerilistes koolides, hermetilisest traditsioonist kuni kabalani, tuntud tantristlikest koolidest kuni varajase Euroopa alkeemiani, oli üks teadmine, mida ei jagatud avalikult. See teadmine ütles, paari valik ei ole mitte ühishinge äratundmine. Paari valik on alati valik, kes sa olla tahad. Mitte kes sa oled. Kes sa tahad saada. Hermetilise traditsiooni põhiprintsiip, mis kirjutati smaragdlauale, mida alkeemikud nimetasid tabula smaragdina, ütleb. Selles põhimõttes ei ole tegemist metafooriga. See on kirjeldus reaalsuse toimimisviisist. Sinu sisemine seisund loob sinu välimise kogemuse. Mitte maagilistel põhjustel. Neuropsühholoogilistel põhjustel. Valikulise tähelepanu, tõlgenduse, atributsiooni ja käitumismustrite kaudu, mis toodavad reaalsust, mis vastab sinu sügavaimale uskumusele. Kui sa usud sügaval sisemuses, et sa saad ainult mõnes osas armastust väärt olla, siis kogutavad su meeled ainult tõendeid, mis kinnitavad seda usku. Sa ignoreerid tõendeid, mis seda ümber lükkavad. Sa lood sellele vastavaid suhteid. Sa kordad mustrit. See on mitte kellegi vandenõu sinu vastu. See on täpselt nii, nagu aju töötab. Täpselt nii, nagu tähelepanu filtreerib. Ja täpselt nii, kuidas teadmine sellest mehhanismist annab sulle reaalsesse vabadusse. Sest kui näed filtrit, oled sa juba filtrist natuke väljaspool. Võtta vaatluse alla see, mida suhted sulle peegeldavad, ei ole mugav. Olen seda väga hästi teadlik. On palju lihtsam vaadata oma suhete probleeme kui partneri probleeme. Ta on liiga mitte kohal olev. Ta on liiga kontrolliv. Ta pole lahendanud oma lapsepõlve haavu. Kõik see võib olla tõsi, aga see on ainult pool pilt. Teine pool küsib, mida see inimene sinus peegeldab? Mis osa sinust tundis end kohe esimesest kohtumisest tema kõrval turvaliselt? Mida ta esindas sinu jaoks? Mida ta on toonud sulle esile sinus, mida sa ei oleks muidu näinud? Shinto traditsioon Jaapanis peab peeglit nimetusega kagami üheks 3 pühast sümbolist. Peegel esindab tarkust, kuid täpsemalt võimet näha ennast selgelt. Jaapanlased ütlesid, et peegel ei valeta. Peegel näitab kõike üheaegselt, ka valgust ja ka varju, ka ilu ja ka seda, millest me silmad kõrvale pöörame. Sinu suhted on kagami. Nad ei näita sulle seda, mida sa tahad näha. Nad näitavad sulle seda, mida sa pead nägema. Küsimus ei ole, küsimus on. Siin on 3 konkreetset tegevust, mida sa saad alustada täna. Mitte kaugema tuleviku lootuste jaoks. Täna. Esimene tegevus. Võta aega ja kirjuta paberile 3 inimest oma mineviku suhetest, kes sind kõige enam mõjutasid, kas positiivselt või negatiivselt. Iga inimese kohta kirjuta 1 omadus, mis sind nendes kõige enam häiris. Seejärel küsi endalt ausalt, kus see omadus on minus olemas, mida ma ei taha tunnistada. See ei ole meeldiv harjutus. See on täpne harjutus. Teine tegevus. Järgmine kord, kui sinu sees tekib tugev reaktsioon partnerile, olgu see viha, ärevus,
kurbus või ahastus, peatu 1 minuti jooksul enne tegutsemist. Küsi endalt. Quote 33. Sa ei pruugi saada vastust kohe, aga küsimine on juba kõrvaleastumine. 3. tegevus. Ütle selle nädala jooksul kellelegi, keda usaldad, üks asi, mida sa tavaliselt ei ütle. Mitte suur avaldus, mitte kogu elulugu. Üks väike asi, mis tundub haavatavana. See on esimene samm usaldamise taastamisel, mitte ainult teise inimese vastu, vaid iseenda vastu. Need 3 asja ei muuda kõike kohe, aga need panevad su liikuma suunas, kus muutumine on võimalik. Millise 3 sammust tunned sa end täna tegutsemiseks valmis? Räägime nüüd sellest, kuidas vabanemine päriselt välja näeb. Mitte idealiseeritud pildi, vaid tegeliku protsessi kaudu. Vabanemist ei tähid see hetk, kus sa lõpetad armumise eksimisel. Vabanemist ei tähid see, kui sa leiad 34 inimese. Vabanemist tähistab midagi tunduvalt vaiksemat. Hetk, kus sa märkad mustrit toimumas ja ei reageeri automaatselt. Sa võid tunda tuttavat impulsi, aga sa seisad selle impulsi kõrva, mitte sees. Sa vaatad seda, sa annad sellele nime, quote 35, quote 36, quote 37 ja siis sa valid teisiti. Mitte sellepärast, et sa oled nüüd quote 38 ja quote 39, vaid sellepärast, et teadlikkus lõi ruumi, kus valik on nüüd võimalik. Budistlik termin selle jaoks on sati, tähelepanu, mille mitteametlik tõlge on quote 40. Mäleta, kes sa oled. Mäleta, et sinu reaktsioonid ei ole sina. Mäleta, et vahemaa mina ja impulsi vahel on see, kus vabadus elab. Manad eestlased teadsid seda keeleteel. Sõna quote 41 sisaldab sõna quote 42. Kõige laiem inglisekeelne tõlge oleks quote 43. Eesti keeles tähendab mõistmine mõlemaid, intellektuaalset arusaamist ja emotsionaalset vastuvõtmist. Sa pead seda mõistma mõlemal tasandil, et muutus oleks päris. Kus sinu elus on praegu koht, kus sa tead midagi mõistusega, aga ei ole seda kehaga veel vastu võtnud? Viimane asi, mida täna jagada tahan, on midagi, mida harva öeldakse. Sinu mustrid ei ole sinu häbi. Need on sinu genealoogia. Need on su perekonna ellujäämislood, mis kirjutati su keha sisse enne, kui sa olid keegi, kes saab valida. Sa ei valinud hülgamisahela. Sa ei valinud kontrollimisringina. Sa ei valinud lojaalsuskonflikti. Need valiti sinu jaoks, sinu eest, sinu kaitseks. Kellegi poolt, kes armastas sind, kuid kellel polnud rohkem tööriistu. Nüüd on sul tööriistu rohkem. Ja tööriistad ei muuda minevikku. Need muudavad seda, mis nüüd on võimalik. Jung kirjutas oma elu lõpupoole. See on kõige täpsem kirjeldus sellest, kuidas mustrid toimivad. Sa ei pea oma varju kartma. Sa pead seda tundma õppima. Sa pead temaga suhte looma. Perekonnasüsteemide terapeudid ütlevad sageli, et tervendamine ei tähenda mineviku muutmist. See tähendab tänapäeva muutmist, suhtes minevikuga. Kui sa suudad vaadata oma mustrit ja öelda, quote 45, siis on midagi olulist juhtunud. Karm ei ole needus. Karm on õpetaja. Ja õpetaja lõpetab õpetamise siis, kui õpilane on õppinud. Sa oled siin. Sa kuuled seda. See tähendab, et sa oled valmis. Nüüd on aeg teha midagi iseendaga. Mitte lugeda, mitte kuulata. Teha. Sule silmad hetkeks. Kui sa ei saa silmi sulgeda,
vaata ühte punkti madalal. Hinga sisse kuni 3-ni, hinga välja kuni 6-ni. Korda seda 3 korda. Nüüd too meelde üks inimene oma elust, kes on sulle kõige valulisem muster peegeldanud. See võib olla praegune partner, endine partner, vanem, sõber. Ükskõik, kes tuleb. Ära vali mõistusega. Lase tulla. Vaata seda inimest oma sisemises silmas. Mitte viha ega nostalgiaga. Lihtsalt vaata. Nüüd küsi endalt vaikselt. Ära otsi vastust. Lihtsalt lase küsimusel olla. Hinga uuesti sisse kuni 3-ni, välja kuni 6-ni. Nüüd pane käsi südame kohale. Päris käsi. Päriselt kehale. Ja ütle iseendale vaikselt. Ainult kuulata endale. Lase tulla, mis tuleb. Tunne, mõte, mälestus, vaikus. Kõik on õige. Ole seal 30 sekundit. Seejärel ava silmad. Hinga välja. Oled praegu kohal. See ei lahenda kõike, aga see on kontakt. Ja kontakt on algus. On üks asi, mida peaaegu keegi ei räägi, kui räägitakse suhetest ja mustrite kordumisest. See asi on keha mälu. Sa võid olla teinud kõik õigesti. Käinud teraapias, lugenud raamatuid, teinud journalit, rääkinud sõpradega, mõistnud oma lapsepõlve haavu intellektuaalselt. Ja siis astub uus inimene sinu ellu. Esimene kohtumine, esimene puudutus, esimene pilguvahetus. Ja su keha teab juba vastust enne, kui su mõistus on küsimustki esitanud. See on somaatiline mälu. Keha ei unusta. Ameerika traumaterapeut Bessel van der Kolk kirjutas oma uurimistöös, mida ta alustas juba üle 40 aasta tagasi Vietnami sõjaveteranidega, et traumaatiline kogemus ei ela ainult mälestustes. See elab lihastoonuses. See elab hingamismustris. See elab asendis, kuidas sa seisad, kui keegi sinule läheneb. See elab reaktsioonikiirusesse, mil sa oled välja kutsutud, hüljatud, ignoreeritud. Sinu keha on toimiv arhiiv kõigist kogemustest, mida sa oled läbi elanud ja mitte täielikult seedinud. Ja see arhiiv töötab kiiremini kui sõnad. Keha teeb otsuse esimese 15 sekundi jooksul. Alles siis, kui keha otsus on tehtud, hakkab mõistus põhjendusi otsima. Me arvame, et me mõtleme otsuseid. Tegelikult me põhjendame otsuseid, mille keha on juba teinud. Mis oleks, kui sinu suhtevaliku ei ole maagiline seos 2 hinge vahel, vaid on täpne kehaline äratundmine tuttavast ohust, mis tundub turvalisena sellepärast, et see on tuttav. Siin on see, mis teeb selle keerukaks. Keha mälu ei muutu jutustamisega. See ei muutu analüüsiga. See ei muutu isegi mõistmisega. Keha mälu muutub ainult uue kehaliselt kogetud kogemuse kaudu. See on põhjus, miks inimesed võivad aastaid teraapias käia, mõista oma mustrit läbi ja lõhki ning siis näeb ta teatud tüüpi inimest. Ja keha reageerib täpselt nagu enne. Mõistmine oli reaalne, aga mõistmine toimis ainult kortikaalsel ehk ajukoore tasandil. Limbilises süsteemis, kus mustrid elavad, ei ole midagi muutunud. Seetõttu on kehatöö, liikumisterapeutiline praktika, hingamistöö, tantsuliikumine ja somaatiline teraapia mitte lisavariant, vaid sageli kõige otsekohasem tee mustri tegelikku integreerimisse. Egiptuse Karnaki templi preestrid kasutasid rituaaltantsu, mis pole esoterika, vaid täpne kehaline praktika, kus korduvad liigutused ja laulmine viisid keha mälestuse pinnale. Nad teadsid midagi, mida me nüüd neuroloogiliselt tõestame. Kehatarkus ei küsi luba mõistuselt. Siberist pärit šamanistlikus traditsioonis
on põhiliseks ravimeetodiks trummimuusika kaudu indutseeritud transseisund, milles keha vabastab seotud energiaid ilma intellektuaalse kontrollita. Šamaan ei küsinud haigelt inimeselt, mida sa kogesid. Ta küsis, mis osa sinu hingest on kadunud. Sest kadunud osa ei pea tagastamiseks mõistma. See peab tagastamiseks kohtuma kehaliselt. Millal sa viimati tantsisid ilma kellegi pilguta? Millal sa viimati nutsid ilma põhjendamata? Millal sa viimati lasid oma kehal olla täpselt see, mida see hetkel tahab olla? Räägime nüüd sellest, mis juhtub siis, kui muster on nähtud, aga partneri valik on juba tehtud. Ehk küsimusest, mida paljud ei julge küsida. Kas ma pean praegusest suhtest lahkuma, et paraneda? Vastus on keerulisem kui jah või ei. On olukordi, kus suhe on tõeliselt toksiline ehk kahjustava mõjuga. Kus on füüsiline, emotsionaalne või vaimne vägivald. Kus turvalised piirid on korduvalt rikutud. Kus lahkumine on ellujäämise küsimus. Sellistes olukordades on vastus selge. Lahku. Tervenemiseks ei ole vajalik jääda halvasse keskkonda. Aga on ka teine olukord, mis on palju sagedam. Suhe, mis on raske, kus on konflikte, kus on valu, kus on frustratsioon, aga kus puudub otsene kahju, on sageli täpselt seal, kus kõige olulisem töö toimub. Sufi müstik Jalaluddin Rumi kirjutas oma poeemis, mida tuntakse Masnavi nime all. Haav on koht, kust valgus sisse tuleb. Ta ei kirjutanud seda metafoorina. Ta kirjeldas vaimse arengu täpset mehhanismi. Koht, kus sa oled haavatud, on koht, kus sinu areng toimub. Mitte vaatamata haavale, haava tõttu. Jung kirjutas samuti, kõige olulisemad suhted ei ole need, milles on kõik lihtne. Need on suhted, mis teevad meid nähtavaks, meile endile. Mis puudutavad seda osa meites, mida me eelistaksime mitte näha. Raske suhe ei ole alati vale suhe. Mõnikord on see täpselt õige õpetaja. Kuidas sa tead vahet? Küsi endalt mitte, kas mul on hea olla, vaid kas ma kasvan siin. Ja küsi siis teist küsimust. Kas see kasv on võimalik? Et ma jään? Või on see võimalik ainult siis, kui ma lähen? Mõlemad vastused on õiged. Mõlemad vajavad aususust iseenda vastu. Nüüd tuleb teadmine, mida harva jagatakse, aga mida pikim vaimne traditsioon maailmas on teadnud tuhandeid aastaid. Sinu kõige sügavam suhtemuster ei ole moodustunud suhetes. See on moodustunud sinus eneses, suhtes iseendaga. See, kuidas sa iseendaga räägid, on mudel kõigele, mis tuleb. See, kuidas sa iseend karistad vea eest, kajastub selles, kuidas sa reageerid partneri veale. See, kuidas sa iseend ei luba puhata enne, kui töö on valmis, kajastub selles, kuidas sa ei luba partneril olla piisav enne, kui ta on midagi tõestanud. See, kuidas sa iseend põlgad nõrkuse eest, kajastub selles, kuidas sa tõukad eemale inimesi, kes näitavad sulle oma haavatavust. Suhted on välismaailmas projitseeritud sisesuhe iseendaga. Advaita Vedanta kõige tuntum õpetaja 21. sajandil, Ramana Maharshi, andis vaid ühe juhise kõigile, kes tulid tema juurde küsimustega suhete, kannatuse ja vabaduse kohta. Ta ütles, küsi alati ainult üht küsimust. Kes mina olen? Mitte filosoofilise mõistatusena, vaid praktilise vaatlusena. Kes on see, kes tunneb valu? Kes on see, kes kardab hülgamist? Kes on see, kes vajab armastust? Ja sügavas vaatluses avastas iga inimene sama. See, kes vajab, kes kardab, kes suhverdab, ei ole see, mis ta tegelikult on. See on identiteedi kihistus, muster, mis tekkis, aga ei ole tema olemus.
Su olemus on stabiilne. Su olemus ei vaja kinnitust. Su olemus ei saa olla hüljatud. See on vabastav ja hirmutav samaaegselt. Sest kui see on tõsi, siis tähendab see, et kõik, mida sa oled oodanud väljastpoolt saada, on tegelikult alati olnud sinu sees. Millal sa viimast korda kohtlesid iseennast sama hoolega, millega kohtled inimest, keda armastad? On traditsioone, mis hoiavad seda teadmist eriti selgelt. Üks neist on Eesti enda kultuuris peidetud. Eesti loodus on alati olnud meie suurim õpetaja. Mitte metafooriliselt, täiesti otseselt. Eestlastel on mõiste, mida ei saa täpselt tõlkida ühtegi teise keelde. Metsavaim. Mets ei ole lihtsalt puude kogum. Mets on elav süsteem, kus iga puu on ühendatud teistega läbi maa-aluse seente võrgustiku. Metsateadlased on avastanud, et vanad puud jagavad toitaineid noorte puudega, isegi võõrasliikidega, läbi selle nähtamatu võrgustiku. Puud ei ole iseseisvad üksused. Nad on kogukond. Inimene ei ole iseseisev üksus. Inimene on kogukond. Sa oled ühenduses oma vanematega, nende vanematega, nende vanematega. Sa oled ühenduses oma kultuuriga, oma keelega, oma maa toitainete ja veega, mida toit kandis sinu kehasse. Sa oled ühenduses kõigega, mis on enne olnud. Ja see ühendus ei ole koorem. See on toide. Kui sa tunnistad seda ühendust, lakkab see olemast piirang ja muutub ressursiks. Sinu vanaema valul on kontekst. Sinu ema hirmul on kontekst. Sinu enda mustril on kontekst. Sa ei ole kellestki lahutatud. Sa oled kellestki pärit. Pärit olemine tähendab, et sa ei alusta tühjalt lehelt. Sa alustad täislehelt. Kõik, mis on enne olnud, on sinu jaoks juba tehtud töö. Sinu ülesanne ei ole kanda kõike, mis enne oli. Sinu ülesanne on kanda seda edasi, mis on kasulik, ja lõpetada see, mis on valus. See on põlvkondliku tervistumise tegelik tähendus. Mis osa sinu perekonna loost tunned sa, et on sinu kaudu muutumas? Räägime nüüd mehhanismist, mida teadlased nimetavad projektsiooniks ja mille Jung kirjeldas ühe täpsema psüühilise protsessina, mida inimene teeb. Projektsioon toimib nii. Kõik, mida me oma varju surunud oleme, kõik omadused, tunded, soovid, hirmud, mida me endale ei luba, hakkame me nägema teistes. Sa surud alla oma viha, siis näed sa vihast inimest enda ümber igal pool. Sa surud alla oma iha mugavuse järele, siis tunned sa teiste laiskuse suhtes ebaproportsionaalset viha. Sa surud alla oma vajaduse teiste heakskiidu järele. Siis hakkad sa tundma, et kõik ümberringi on liiga sõltuvad teistest arvamistest. Mis sind ärritab, peegeldab sind. Aga projektsioon töötab ka positiivselt. See, mida sa teises inimeses ihaldusväärseks pead, on sageli see osa sinust, mida sa endas alla surud. Inimene, kes imetleb teise julgust, on ise julguse all hoidnud. Inimene, kes imetleb teise spontaansust, on oma spontaansust kaua vaos hoidnud. Armastus esmakohtumisel on sageli varju tunnustamine, oma kadunud osa äratundmine teises. See selgitab fenomeni, mida kõik on kogenud. See, kes alguses tundus nii kaalukaim osa sinust, tundub hiljem sinus kõige pingestatumana. Sest alguses projitseerisid sa oma varju tema peale. Ta tundus täielikuna, sest ta kandis seda osa sinust, mida sa ise ei kandnud. Aga suhe aja jooksul toob selle varju tagasi sulle. See tekitab pingeid. Ja pinge on kutsutud nähtavaks saama. Suhted on projektsioonide tagasivõtmise koht. Ja tagasivõtmine tähendab: see, mida ma sinus nii väga armastan,
on osa minust. See, mida ma sinus nii väga vihkan, on osa minust. Mõlemad laused on vabastused. Kumba lauset on sinu jaoks raskem öelda? See, mida ma temas armastan, on osa minust. Või see, mida ma temas vihkan, on osa minust. Nüüd räägime sellest, mida tähendab armastus siis, kui mustrid on nähtud. Paljud inimesed kardavad, et kui nad hakkavad nägema oma mustreid, läheb armastus kuidagi väiksemaks, ratsionaalsemaks, keemiavabaks. Et peegel hävitab maagia. Vastupidi. Armastus, mida kantakse teadlikkusega, on intensiivsem kui armastus, mida kantakse teadmatusest. Sest teadlik armastus on vaba. Ta ei kanna kauem projektsioonide koormat. Ta ei vaja kinnitust, sest ta on juba kinnitanud end iseeneses. Ta ei karda hülgamist, sest ta on juba kohanud oma varjust seda osa, mida ta kartes hoidis. Taolased nimetasid armastuse kõrgeimat vormi Wu Wei armastuseks, tegemata jätmise armastuseks. See ei tähenda passiivsust. See tähendab armastamist ilma haaramiseta, ilma kontrollimiseta, ilma tingimuseta. Sa armastad inimest sellisena, nagu ta on, mitte sellisena, nagu sa teda vajata olemist. See on kõige raskem asi maailmas ja see on kõige vabastavam asi maailmas. Sest kui sa armastad ilma haaramiseta, ei saa sind hüljata selliselt, mis sinust midagi olulist võtab. Sa jääd iseendaks ka siis, kui teine lahkub. Sa oled iseendaks ka siis, kui teine jääb. See ei tähenda, et valu puudub. Valu on reaalne ja lubatud. Aga valu ei ole enam identiteedi küsimus. See ei ütle sulle enam, sa ei ole piisav. See ütleb sulle lihtsalt, see inimene lahkus. See teeb haiget. Ja ma jään iseendaks ka siin valus. Khalil Gibran kirjutas oma teoses Prohvet lauseid abielusambast, kus ta kujutas kahte inimest kui kaks tamme, kes kasvavad kõrvuti. Juured eraldi, okste all ühine vari. Ta ütles, olge koos, aga mitte liiga lähedal. Sest tammel ei kasva tamme varjus. Sa vajad ruumi, et olla sina ise suhtes. Ja partner vajab ruumi, et olla tema ise suhtes. Armastus, mis lämmatab, ei ole armastus. See on hirm kaotuse ees armastuse kostüümis. Mis oleks, kui sa lubaksid partneril olla täielikult tema ise, isegi seal, kus see on sinu jaoks ebamugav? Sa jõudsid siia lõpuni. See ei ole juhus. Inimesed, kes vaatavad oma mustreid, on haruldased. Enamik inimesi eelistab vaadata partnereid, olusid, saatust. Sina valisid teisiti. Sa lubasid peeglit vaadata. See on juba midagi muutunud. Suhted ei ole vangla. Suhted on peegel, mis näitab sulle täpselt seda, mida su teadvus on valmis näha. Ja täna nägid sa rohkem kui eile. Karm ei jätka õpetamist lõputult. Ta muutub vaiksemaks, kui sa muutud teadlikumaks. Ta annab sulle ruumi, kui sa annad talle tähelepanu. Ta lahendub integreerimisel, mitte põgenimisel. Sa ei pea enam kordama vana lugu. Sa oled alati olnud armastusväärne, mitte siis, kui saad selleks valmis. Mitte siis, kui oled oma varju parandanud. Praegu. Täpselt sellisena, nagu sa oled. Vili, mis küpseb, ei pinguta küpsemise nimel. See lihtsalt jätkab olemasolemist. Ja küpsemine tuleb ise. Sinu töö on olla see, kes sa oled, täielikult ja ausalt. Suhted hoolitsevad ülejäänu eest. Kirjuta kommentaaridesse üks asi, mis sinust täna avanes. Mitte ümberjutustus,
mitte analüüs. Üks asi, mis muutus sinu sees. Üks tunne, üks äratundmine, üks hetk, kus midagi klõpsatas. Insight, mida sa ei fikseeri sõnadega, kaob tunni jooksul. Fikseeri see praegu. See on sinu esimene samm. Kirjuta. Ma näen oma mustrit. Ma alustan täna. Ja alla sellele oma ühe konkreetse äratundmise. See on sinu leping. Mitte universumiga. Iseendaga. Sinu suhted on peegel. Ja peegel ei valeta.